Kokoro lo isomon lolo lomut toma aiboisio aarei otoma Baibuli, lo asodit toma ageun 50 kada 25 tona 26. 25 tona 26 ebala bon ebe, Abu Yosef oinak idwe luko Isirael ailair ebe, abeit ebeit Ejakait Edeke aidares do idakete akojoka otoma aiboisit na. So toni Yosef otoma okaru 120, esodete ŋes aitoon akwap na Egypt eyaŋarete ŋes. Kokoro lo iyarete lomut, esula etabo lo iyarete lomut otoma Ibranian, esula 11 22. Bo toma aiyuun Yosefu nepauta ŋes atwanare, obu ŋes iinaki aicota nu ikamutos ake kojo akiro naka Ejakait. Eyalama noi ekosi praise team, kata ekosi choir, anu esa aitemonokin ikosi town, anu adikin neja akiro naka Ejakait. Kapo edikitor ikosi town akiro naka Ejakait, elipi da bon ebe eraun na apak, na ibuni oni adumun edicane kada Ejakait. Amen. Lolo akoto eoŋ aimor akirot kada esi, na enyaritai Yosefu, lo itodolikini aitutuket naka atoci. Yosefu lo itodolikini aitutuket naka atoci. Kwana da aitutuket na atoci, erai ne epol noi naarai etakanut toma ageun 15, kapo do pa aitutuket ŋun nu obu Edeke itutu kada papa wok lo Israel. Epol na bon adumun bon ainakin bon ebe lo isisianakinete, enyaitos kwi kapo aitutuket na okidiŋ na aitutuket wok. Aboŋosi kadoni nejai aboisit ŋin. So, kapo isisianete esi, ejaas aitutuket akanyarei nu obu Ejakait Edeke iswamate kada lu papa wok Abraham. So, aitutuket na aoŋonet ejai toma ageun 15, erai aitutubet na okidiŋ ana aitutuket akanyarei kere, na enyaritai aitutuket naka atoci. Apelekinet ne ejaar apolis na aitutuket naka atocan, naarai ŋes bere itodiara noi okuju. Anu naarai erai ŋes epone lo ti ebeitor idwe luka Ejakait Edeke adukun akec kabakan tokwap nakoloŋ. So opone ŋol iperon apisikin bon ebe aitodolikinet naka aitutuket naka atoci, iperon da apisikin bon ebe epone lo epedor ajaria, otoma okaijar na aiyuun, kada bon da apedor ayaŋar toma arereŋ ŋin naka aiduk akabakat naka Ejakait otoma akwap nakoloŋ. Do isisiana na aitutuket wok na atoci na, isisiana bon ebe, leen etodolikini, arai aitur na aoŋonet na etodolikini aitutuket na kapo isumunikitete ŋes Yosefu. Right? So ejaas aturia aoŋon, ejaas ne agear otoma otabo loka ageun, ŋes ne egeatos aneja Abraham, osodi okoke Abraham Isaac, osodi Jacob, osodi koene Joseph. Aboŋosi ber oni toma Aisitonokin esula 2, Aisitonokin losodit 5 kokoro losodit 2. Kadejator ŋes idwe iarei, konye kere mam opon oyaŋaina. So, lo etodolikini aitutuket na, mam obu olot ne ejai arai losodit lo iareit arai lo iuniet, konye obu olot ne ejai Joseph, lo etomonit adop, asamat abar na aisiamanun epaanyutu. Kwana do idwe luka Israel, lu auritai losodit loka Israel, anu naarai obu omuna apet ke apapake, akeur opon inakina idwe luka Yosef idwe luka ekok loka Israel. Omam erai ebe epedori atur na aloit atupite kata ajar, aur na ajai. Konye Juda ŋes obu opolor anejai ikenacan. So, obu Yosef oraun lo obu oyaŋa aitodolikin aitutuket naka atoci. Pon ititiŋikin aiboŋ ainejai Yosefu. Aitutuket na etetet, nera nesi da, bon ebe, erai Yosefu etwan lo atur lo oŋonet do erai lo etodolikin aitutuket na atoci. So lomun ikokoron lu ejaas Iburanian erai lu ejokan naarai eyaunete a point lo ebala bon ebe sit bala, inyo bo eraari aturio nu aŋon, mam atorika da aurio. Atokana ne Iburanian 11:8. Balai. Iburanian 11 erai lo, nerai lo ikamutos aiyuun. So, eraasi ituŋa lu obu Ejakait Edeke oŋic anu akec aiyuun. Ikanyauni ebala bon ebe toma aiyuun Abraham. Tokokor na 20 ebala bon ebe toma aiyuun olosi ne ejai Isaac. Otoma airumet, ogetere Ebaibuli da bon ebe otoma ageun, bo toma aiyuun Isaac. Iloto nokokor lo etupakini, 21 ebala ebe toma aiyuun Yakobo. Do bo lo atur na oŋonikini ebala ebe ebuli bon ebe bo toma aiyuun Yosefu. Mere kopae. So konye kuri ajenun bon ebe inyo bo itut Ejakait Edeke anu Yosefu. Ajatu Yosefu aijar na etegelikin arai ŋes Eyudayat, konye obu ŋes da oraun bo etwan lo apolon toma akwap naka apolok kere Egypt. So obu Edeke mam itute ŋun kere, konye obu Edeke itute atutubet nata. So ebala Baibul bon ebe obu toma aiyuun Yosefu ne autar atwanare, obu olimo anyuun naka idwe lu Israel, osodi bobo alimun ikamutos ake kojo. So ejaas iboro iuni lu akoto eoŋ jo aitun ilolo aneta. Na sodit itut Edeke Joseph euta ŋes atwanare. Obu bo Edeke aitun Yosefu apaaran ke na atwanare. Do na iyareikini, bu Edeke aitu Joseph anu akirot ke ne ejaas ke idwe lu atupitos ŋes nu ikamutos anyoun. Okay? So nu ikamutos anyoun. So obu bo Edeke aitute Joseph, naarai obu ŋes olimoit akeaur nu ikamutos ake kojo. So ejaas iboro iuni. Oni kere ijeni bon ebe Yokana esula 5, inerit Yesu, obu olimo atemar ebe anu wadikatai kere elimorito nu ikamutos ŋesi. Apolok bon ebe ada aitutiket na amojoŋ, ne mam Yesu etakanuna da, aŋin atutubet kere na aitutiket na amojoŋ apolok kiinakit ajenat nu ikamutos Yesu Kristo. So lolo, akoto eoŋ da aanyan nepepe ebe epone bala bo elomuna Yosefu lo ajar ikar 1000 itodiari Yesu Kristo. Lu ipuak apisikinete epone bala itodiator Yosefu Yesu. Oni da ipero apisikin epone ali ipero da aijar kapo akatupitok luka Yesu Kristo kapo ikedwe lolo. Aboŋosi kadibarani aanyutu atwanare naka Yosefu. Agautu Yosefu esula 50. Agautu okokor nu 4, 24 toni 25. Ne ŋes ekir na einakit Joseph ikenacan, ebala elimokin ne ejai ikenacan, ebala ape kwana eoŋ atwanare, konye ebeit Edeke aidar yesi, do oyaun yesi akwap na no Misiri, toni aŋaar yesi akwap na isumunikinit Edeke wok papa Abraham, Isaac, kada Jacob. Naarai kere na atur na oŋonet, do konye bo anen olimokini Joseph idwe luka Israel bon ebe, abeit ebuni Ejakait Edeke aidar yesi, do iyaŋarete yesi akakoje da agearane. So, iwonyi ane eboŋokini ŋes erete ediope rwanaare, ebe, ebala ŋes bon ebe, ebeit Edeke aidar yesi. Ne, inyo bo akiro na ebakai bon ebe aidar yesi? Otoma akiro na Iburu ŋes enyarete ispaka. Ne itosoma arucokin kare Ejakait bon, nes atemar bon ebe ebeit Edeke aipejokin yesi. Konye akepejo, ne ejaas iketuŋa araun na arereŋ, naarai ebuni Ejakait Edeke aidar yesi, toni aŋaar yesi akwap na isumunikita. Konye arai mam yesi eraas ituŋa luka ituŋa, luka Edeke, apolok bon ebe, ibore ŋin eraun arabanat epunishment arai iticanio, ane ejakait arai ario. So, alimunet na Yosef na awasia, etodie bon ebe, apaarasia na awasia. Iperi asesen Yosefu, ajeni Yosefu, epol lo ebeitor Ejakait Edeke abunere, sodi aipejokin ikar 150 ekaulo ne ejai kwap lo Egypt. So, obu Edeke itipasa kes arabanat, osodi ainakin atubokino ne ejai idwe lu Israel. So, ecesa bobo, akepejokin ateŋepen bobo bu olac Israel, atoma akwap na Misiri, osodi aŋaar kes akwap na isumunikita, okay? So, sesen jo, ejai ba atiet na ebeit ajen ŋes neta, na abu Joseph otema, naarai ebeit Ejakait abunere, naarai ebuni Edeke aipejokin, idarata akakojo, do odakata akakojo, agearane kada yesi. Isesen jo ageun 50, atutubet na egeuni anen okokoro, toni 49, isesen oni, aidaio ba acie na ajai. So, aidaio ŋin acie arai onace ka Joseph, lo ajata Jacob. Akaulo na Jacob kada ikedwe 70 eboŋutu Egypt, kapolo esumunikitae. Obu Jacob otwana otoma Egypt. Naarai obu iyuute aisumunet naka aidakan ebe eyaŋaron toma akwap na aisumunet. Obu Jacob otema bon ebe, atwana mam inukete eoŋ ne Egypt onukata eoŋ Kanan. Anepanen Joseph kadikenacan opotu isomata alomar tona akwap na Kanan. Aŋina ejenete bere sek erot da lo eborot aboŋor ti akwap na Kanan. So alomatos kwi Kanan sek ber. Edautos aanyun bere bo Kanan da bere bo sek. So Yosep na atwana ŋesi ajaut adoketa na adepar na papa ke da, ti epedot ailipun onuka eoŋ da Kanan kape inukanete lu apapa ka. So do opotu loto ŋina, do ajatur ŋesi kada alimor na awasia kapo airumun idiobore, konye bobu ŋesi iŋit. Bala bon ebe, binyounete esi, eboŋ Ejakait, edolos anyoun, olototo kada eoŋ. Bala bon ebe ilototo esi, odakata eoŋ da kada esi. So, ti Joseph eseut atamar bo onukai ŋesi eriko ber, kapa ariŋa yen erai ainuk papa ke Jacob. Konye obu Yosep oŋer mam obu osero toŋol, obu ŋes otema, be obu otema bon be oraun do eoŋ lo adakio bala toto. Komam ŋes obu okoto naseunio anuki akwap na Kanan, akoto ŋesi onuki ŋesi nepepe kadike ituŋa. So, aparasia ŋun sek, asomauno kape nu atoto, arai aitodun bon ebe ejai toto. Eyuutos ituŋa bon ebe eroko itwan ŋin ejari. Kwaen. So, ne atemara Yosep bon be atwana eoŋ. Mama bala ŋes bon be alosi eoŋ atwanare konye, be Edeke epejokin esi do alosi eoŋ atwanare konye, odakata ka kojo kada esi kapo akanyoun. So erai ne alimunet ne laŋir noi. Yosep atwanare otoma kwan, konye ŋaren ke, mam obu otwana arai da toma aret lo atwanare. So, akeyuun obu osalakit ejari, do osalakini erai lo ike ituŋa. So, apolok ebe akojo nuka Yosep, anu idwe lu Israel, obu oraun bala aanyunet be kapo Emmanuel, inyo bo itodi Emmanuel, be ejai Edeke kada oni. So, akojo nuka Yosep, apotu obwoikitos, be ebeit aitutuket naka Ejakait, ebeit Ejakait aboŋun, do ebuni alakun oni, osodi ayaun oni, toni aroko ni ejaas, atitiŋikis, aanyut bon be ipedori oni adolokin nu ebala papa. Naarai anu obua statement lo obu Joseph olim. Iseseni oni bon ebe akwap na omoyo. Ilukumin lu ikaru kaulo, na abunio Yesu Kristo. Bu Yesu Kristo tema, be, ijenites papa kus Abraham, Isaac, kada Jacob, lu araasi lu atwakitos sek, ikaru ilukumin okau. Konye ne ejai Yesu Kristo bu otema, be eroko ejarete. Ebala Yesu bon, mam Yesu aneke mam atwakitos, abala Yesu eroko ejarisi, naarai mam eoŋ arai Edeke loka lu atwak. Arai eoŋ Edeke loka Abraham, Isaac, kada Jacob, arai eoŋ Edeke loka alu ejarete. Tejo, aboŋos ber oni, ne ejai Matayo esula 28 ko 33. Asomata, kapaines. Ba arai eoŋ Edeke loka Abraham, kada Edeke loka Isaac, kada Edeke loka Jacob. Mam ŋesi erai Edeke loka lu atwak, konye erai ŋesi Edeke loka ejar. Nua nera Ejakait Yesu ŋesi nu. Iseseni oni aitatamun naka ibore na ejari. Ipedori na ajaut be ekiror ebe ijar oni, konye mam ayuun. Amunokit naka isumun naka Ejakait, ne ejai Ejakait Edeke, ipedori na asit bala itwanit. Konye ne ejai Edeke, okayuun eroko ejari. Arai da itwak oni, iroko oni ijari otoma akonyen nuka Ejakait, bon ebe isalakit oni tit aitutuket naka Ejakait. Okay? So erai ni ibore ne epol noi toma aitutuket naka atoci. arai do toma akabakar naka Ejakait. Akabakar naka Ejakait na erai ne edukunio toma aiyuun, mere toma aijar naka etuŋanan aŋin paran. So asuboŋos ibore ŋin toma ageun 50 sodi 60. So otwana Yosep toma okaru lo 610, osodi aseuno ŋesi abiakino toma asaduku naka Egypt. Eseut ŋesi aibwaikin apaikin kede iketuŋa. Mam ŋesi akoto aige eroko iketuŋa, osodi anukakin ŋesi. Epone bo do itodiana Yesu Kristo. Ebala Baibuli bon ebe aŋin ibore kere otoma Baibuli itodie ajenun naka Yesu Kristo. So akojo nuka Yosefu na atwania obu oseu araun arai idiope kada idwe luka Israel. Nesi ne etodiet akekojo. So obu ŋesi osalakin nepepe kada Israel adaun 350, katoni apak naka 8, naarai etwanit ŋesi toma okaru 806. So anyouni obu ogeu 14, okaru 144, 69. So si 350, aponi akojo nuka Yosep asit do bala Emmanuel, ebe ebeit Ejakait Edeke aboŋun. Ebeit Edeke ayaŋar na ageun ani, ageun akwap ana na ediakar toni akwap na nisumunikite. So erai na aipoint lo epol noi, anu aitodi ibore baka Yesu Kristo. Yesu Kristo. Arai bo Yesu da, obu oseu erot lo anyoun ke. So ne anyoun ti ŋes elope ijulakina otoma opone ke elosi akuj, konye mam obu oseu ekerot, ti obu ŋes oseu atwanare, araun ediopet kede iketuŋa. So toma atwanare naka Yesu Kristo, apotu na araunos idiope kada Ejakait. Aanyut ibore ŋin ikokoron toma Baibuli. Alot ibore ŋin toma Eluka esula 9, 31. Nu erai na epone ediel ape na ibelokin. Naarai obu Yesu da ejulakina neji tuke, tetere ituŋa epedorete aanyun ŋesi. Nu obu ŋesi osoma aŋesunuta, inerasi kada Moses kada Elijah. Obu Yesu otakaun toma aŋosibuk ke do inerasi nu ikamutos akenyoun, nu abeit atakanun otoma akwap eboisinio Jerusalem. Ojenete akiro na baka anyoun na otoma anyoun aŋina. Itut Iburanian 11:22, ebala bon ebe Yosep toma atwanare ke obu iner nu ikamutos anyoun kada akekojo. So otoma omoru lo eutar Yesu Kristo aibelokin da, aut Yesu da einer nu ikamutos akenyoun. Epone lo ebeitor ŋes anyoun otoma akwap, mam erai toma akeijar, konye akoto ŋes akenyoun kada oni kere. Itejo, atwanare naka Yosefu, isitikito oni bon ebe atwanare naka Yesu Kristo. So ane epol atoma atwanare na ŋes nata, araut idiope, araun idiope kada iketuŋa. Aboŋosi kada oni, so eroko ibore ŋin isisena ikokoron ice, aibo do idumakini jo erot lo ŋes Shekem. So iboŋo jo na eboisinio Shekem, asesen nu ikamunara kada alakuno, kada atwanare naka Yesu Kristo araun idiope kada oni, eraun akamera. Shekem erai eboisinio epol noi otoma stir loka alakunio. Nasodit eriko papa wok Ibraham, neji Ibraham na abu olosi akwap na Kanan, abois nasodit na abu Edeke otakanikina Ibraham, osodi atemar ebe einakini eoŋ jo akwap na kere anu akarakon tupito karai Shekem. Nes ageun esula 12, ikokoron 7. Nen ŋes obu Abraham odukia ekekalu lo sodit. Naiarekini, erai bobo aibois da na obu Jacob ogwel akaulo na aboŋun akwap na Padan-Aram, mam itutio ne ŋes kada onaceke, na kere ŋes anenyo onaceke, sodi 20 oboŋun ŋesi. Soba ageun 20. Isesenoni nabo ŋun Jacob, osodi ba igwel atutubet naka aiboisit ana. So igwel ejai aiboisit eraun akon airumet. So apolok bon obu Jacob oiwa aiboisit na enyaritai Shechem. Anu naarai bonat apapake Isaac, arai papake Abraham, aiboisit na sodit na obu Edeke otakanikina ŋesi. So nabo ŋun esogen atamar akoto eoŋ aigwel aiboisit ne, ekoto bo orai aiboisit na pa etegelikina. Do bo da ibude eraunor ne, eraun ne ekaulo. Jacob, na atwana Jacob, obu ikopak alupok nu neejai Jacob, Joseph. So ebala awenene ŋoja atutubet ba adope, atutubet ŋin toma Eburania na, erai aiboisit na enyaritai Shechem. So oraun na ekaulo, aiboisit na enukere anuka Joseph. Yosefu. So tedolu kibusiare aiboisit na, ejai toma otabo loka Joshua, 32, akal na kes alomar Kenan opotu olot anuka keni Joseph Kenan. So aibois epol esiriŋa Joseph otoma Shekem erai toma Kokor na, esula 41, 22. Konye nebo etibo ya apisikin kamuto Shekem ŋes neta. Erai aiboisit ne etipipil noi. Erai bo aiboisit ŋipen ne papa Jacob jukaro koke Yosefu, awanyun bi ikote bi nacan kona iitio, mam erai Shekem. Ne, mam erai aiboisit na etamitotor nacan ke ayara ŋesi. Konye aiboisit na obu Edeke, papa ejuka onac ke, okoke Joseph, ne ŋes ejukari papa, aijukar okoke Shekem. Maŋaje na duperis aŋolikin nu okwap ane. Kada ne adumakin ŋesi ario. Nen edumakitai toma ageun 37:13. So epone ŋope ŋol bobo Yesu Kristo da, obu Edeke ejuku Yesu Kristo, mere kwaen. So aiboisit na ejukata Yesu Kristo, aiboisit ŋipen ŋes obu Yesu otwanik, kwaen. So Shekem erai aiboisit na epol noi, Shekem itodie, otoma ibwaponi noi, kapa ibore na epol, asoka na asana tokokor lo etupakini nu ikamuto Shekem. Ne opone ojuki nuki Yosefu, aiboisit ŋina enyaritai Shekem. Esit nen aiboisit na abu Yesu, aiboisit na obu Yesu iboke okadiakanata kokiro sote ebubukin ŋesi. Ŋesi itodi akiro na ebakai Shekem. Aiboisit na enukit erooka atiokisio kere. So Shakam itodie ŋin bobo arai anyoun tipurucin, tipuruc sek. Aiboisit ŋipen na atwania Yesu Kristo, na opon nuka inero kadiakarata kere, aiboisit ŋipen ŋes opon itwekenyunere ŋes tapuruc. So Shekem ne otoma story lo alakunio, itodie bon ba ibubukinio kada karabanat ajaru naka Yesu Kristo. Okay. So arai na aiboisit na atwanare, konye anu naarai atwanare naka Ejakait Edeke, aja apedor naka ajarun toma kada aijar. So asenta kanu ne kokoro ne ejukara papake Jacob okoke Yosef, alotokoro na ageun 37:13 bala bon be, abu Israel limokin eje Yosefu be, obo, nacan akon eutasi ecok toma aiboisit na Shekem, obia, asuda ejukar, jaut gin satamar bon ba alosem. Epone opoŋ lo ejukara, ejukun Ejakait Yesu ne akwap na ajen be epone bala ejator iketuŋa. Konye epote nacan okapanakinos ayara Yesu Kristo, ipolok epone ŋol todi Shekem. So, ne Yosef, obu Joseph osala kada Israel kere, osodi alem anyoun opote Shekem. So aibois na etelekat kere na itodi eŋarenok bon ebe epol abunio Yesu Kristo anuo kosodi aseun erot loka atwanare. So atwanare kena arai na ationon aketwanare osit bala aitelekar naka Satan. So neda abu Yesu Kristo ne atwana Yosefu apolok abu oteneka arai Satan. Ogeote bo da atamar bo aibo da ajai aisumunet naka Ejakait nejai aitutuket na atoci. Naarai etwana aitutuket na aoŋonet apolok mam aitutuket epere bo itodolikino ogeun Edeke atamar bon iboŋuni jo bo Kanan. Amam ebe epol aberu ra akirot ŋina aswam. Naarai apon opoŋol be Yesu Kristo da abunere, naarai abu itwan potu ŋa kere otamasi bon be Yesu Kristo lo abala bon be ajarete ŋa aijar na ajaru. Aibo da aloto ŋes apolok bon be atwanar naka Yesu Kristo aja atamar bon be adaunos akiro. So koite atwanare erai erot lo epatana aitor aitodolikina aitutuket naka Ejakait. Naarai anu atwanare obu Yosep opedo ainu Israel kere. Anu atwanare bobo Yesu Kristo apedori ainu oni kere kapo idiope kada ŋesi. So anepepe ipedoro na anyoun otoma akwap na koloŋ. Aboŋosi kadoni toma Iromayon 6:3. Konye ijenete yes bon kere aponi ibatisai kada Kristo, di iraunon lu ibatisai toma atwanare ke. So idauto na adumun aibatisao, apak na apidumun aibatisao bon apolok ebatisai oni toma atwanar naka Kristo. Nesi atamar bon be toma atwanar nepepe kada Kristo iraunoni akuan adiope kada ŋesi. Erai na nu ŋitoton nu ayoŋit naka Kristo. So ŋesi ijaton kada atitiŋu na toma atwanare. Kara da Isaac kada Jacob kada Abraham. Saltokan ne kokoreci Galatiana 3:27. Be yes kere ŋul ibatisao toma Kristo, idumut anapito na etetet kada Kristo Yesu. Apoloke be ijo kada Yesu Kristo iras kwana idiope. Apoloke emamei kwana abe Eyudayat arai be Eyonanit. Mam edo bo lo enenarai bon ati lo elajara, mam bo ekiloit arai aberu, konye iras kere kwana idiope toma Kristo Yesu. Ŋesi itodi atwanar naka Kristo. So 29 ebuni opone esita isumunit kwana. Bare ejai jo toma Kristo, apoloke bon be irai jo aur naka Abraham atupite ka aisumune. Kape esumutor Ejakait Edeke aitutuket na atoci ne ejai akwap na Israel. Naarai eraasi lu eromak luka Abraham. Opone ŋopoŋol naarai itwanon da nepe kada Kristo. Kwana iraunon nua Kristo, apolok iraunon da ituŋa lu irumi airumeta nuka aitutuket naka atoci. Eraun eromak atupite aisumunet. Aanyutu kadoni toma Iromayon 6:8-9. Kwana arai itwakoni kada Kristo, iyuton bon ebe iboyoni kada ŋesi, ajenite bon ebe Kristo kapo itonyoutor ŋesi otoma akatwak, mam ebe ebeit atwanare. Mam bobo atwanare erai na ipugata ŋesi. Atwanare, mam adio epedor neje Yesu Kristo bobo. Do akada ŋun, kada Yesu Kristo iraunoni idiope. Mere kwapaen, nene ŋetakina, poloki, dauna telekar atwanare, toma Oromayon. Naarai apedor naka ajar naka Yesu Kristo, ŋwanyayo. Arai erai Yosep lo erai etuŋanan, eanyutai bon kape itwan nejari neje Ejakait, kotoma atwanare keda na ŋin iparna, dobodo konon Yesu Kristo. Ejari oka Ejakait Yesu. Atwanare emamei bobo aipugate ŋesi. Nepiraron idiope kada ŋesi atwanare emamei aitelekar nejaas oni da. Amen. Elipe ŋo bon ebe, abeit na erauni ajenanut nelaŋir otoma aijar na alosit na aijar aok. Apoloke nepepe ipolon nepepe kada Kristo, iraunon ituŋa luititiŋ arada otoma atwanare. Amen. So, ekoto na apesikini epone lo atwanare lo, epol erar atwanare aitelekar. So, ekote nida, atwanare, Naarai mam bo atwanare ipugatoni, arai ijaroni, arai itwani, mam adiotunis ane ijo oni. Ibore bon ebe irai oni luka Ejakait Edeke, aboŋosi kere ni Iromayon 14:8. Eba acamata nepepe atowoni ebe arai ijari, ijari anuka Ejakait, arai itwani, itwani anuka Ejakait. Apol ke bon ebe arai ijari arai itwaki irai luka Ejakait. So elipi eoŋ bon ebe ipedori nalimor ka ayuun na otoma ojautene idio kere otoma aijar, ka arai ijari arai itwani irai oni luka Yesu Kristo. Do irauno oni ijari aŋol isawa. Do ijator na ayuun naka lu ejarete. Amen. So kwana iraun do oni idiope kada Kristo Yesu. Kapo einakinere aurio ne ejai Yosef, on Yesu Kristo do abu inak oni aurio kapo ikiyai toma akabaka naka Ejakait. Kwana do iraun oni idiope kada Kristo Yesu toma Shekem, kada apedor ne ejai oni, inyo bo da ebeit oni aswam? Kwe. Yokana 11:25, 26. Abu Yesu olim ane, apukosi kada oni Yokana, etacauni Yesu nu ne ejaas iketuŋa. Akoto ŋesi ituŋa aiyuun ebe ibore ne ebunitor ŋesi ŋesi en. Yokana 11:26, 26, acamata nepepe. Abu Yesu otema ne ejai ŋesi ebe arai eoŋ ajarun kada aijar, ŋin iyuuni eoŋ arai da etwana esalakini ejari. Ŋol ajo? Arai da Maria Martha abu iyu ane, nen ebe iyu ijo ane ejai Ejakait, iyu ane ejai ekiyakia, arai da etwana yo ijari kada ŋesi, ŋin esaba ka ajarun. Abu Yesu Kristo otema bon ebe arai eoŋ ajarun kada aijar. Mere kwaen. So ebala ŋesi bon ebe, ebo, arai itwana jo, osodi aiyuut ebe eroko ekabaka ejari, nikwamar ajarun. Apol ke ebe akaijar, apol ke ebe arai ijari jo, osodi aiyuut, polok ipedo, mam ipedori aŋolikin atwanare. So ogeuni Yesu atemar ebe iyuut jo akiro nu, otema Yesu. Acamata ka na 26. Ebala ebe, yen ejari kere osodi iyuut nama ajai eoŋ mam etwani. Iyuut jo nu. Iyuut jo nu. Etiono naarai aŋitwan keraut atwanare, ageun na abiror Adam. So ediakar na etuŋanan ediope, ayau atwanare ne ejai ituŋa kere. So ŋun kere erai ituŋa kere lu ebuikitai kwana aiyuun bon ebe atwanare erai ibore ne ebeit oni aitor kere. Konye ne abu Yesu Kristo abu, ogeu atemar ebe eoŋ ŋes ajarun, mere nen bon arai eoŋ aijar. So arai iyu jo eoŋ, ipedori aijar. Iyuut da bon mam ijo ipedori aanyun atwanare, na ŋes akirot na akot Yesu Kristo ainakin ituŋa. So Pangong Church erai na isirereŋitai noi aanyun bon ebe aparan na lolo toma akirot naka ajarun. So aboikite Yokana 25:26. Ebala bon ebe iraun oni kere idiope toma Kristo. Kwana iraun idiope kada Kristo, epol ke mam atwanare eperi ebe ibuga pugate oni. Kwana do idaun adum atitiŋu na kada apedor aterekinar da atwanare. So inyo bo do kwana aswam naka ituŋa lu ikiyai? Arai akorakin aijar. Ijar oni, mere anu na ijar bon. Konye lu ikiyai duc ŋesi idarete ludidik ijar oni. Edaun ijar aswam na epol noi aswam naka Ejakait. Ŋun ŋes abu Yosef iswama. Na alosia ŋes ne ejai Farao, osodi araun atupiton epresident, obu Farao einak Yosef ekiror lopesit bala ekabaka. Ageun 22. 5:20. Ne akaulo nu ŋun kere ikaru ŋun kere lu aanyut ican nu etorit Joseph, naarai atamitos ikenacan ayareŋis, ŋes aŋetakin ŋes alomar Egypt. Erai nu ikamutos aijar naka Yosef ŋes nu. Aba nukun, Ipeterekit eoŋ nu eroko anejeŋ, konye Ejakait Edeke eswamae nu ejok ka tetere ayaun nu ekoto ŋesi anu aidar ituŋa lu ipu akejarete. So, abu Farao olim ekiror loka Yosef kapa Zafana Pana, lo esiboete ejar anu a Yosef. Apolou ke ebe, anu a Yosef, ajai eteŋe lo epol lo ituŋa apera ejar. So, na apesikina Yosef, atoma apipi luka da, nu adumut ŋes otoma neji inacan ke. Mam bo ŋes ajaut kada eŋoroŋora, neji kenacan obu ibelok ŋun atarau narereŋ. So, nu anenikuna kere neja kidiŋ jo kada eoŋ, eyauni aijar neja akwap, Zafana Panela. So, elipi da bon ebe erauni ŋol okekiror oni da. Ebe, kape etuŋanan toma aswam kon toma okal ne ilosi jo kere. Bo oraun jo idiope oboro alo ejok ka, nu eswamakit Yesu oni. So, kape group lo erucokina, kape Panggong Church, arai ikanisan ŋun lu ejaas akwap kere, arai kas Korea akwap kere. Ipedoro ne aijulakin aijar kata, na iyemuto lu ejok kanata, ba atwanare mam epere ipuga oni, konye atwanare erai lo asurupok lo awasia, toma Akorinto lu iyareit, ba araunos oni lu ilimorete toma ejir lo ejok lo iyemuto neji ituŋa kere. So, opone ŋopoŋ alimuna Yesu Kristo, ba abunit eoŋ, mere aijanakinio, naarai kape Mesia, kape Kabaka lo abeit, ebala ba abunit eoŋ aijanakin esi. Aboŋosi kadoni toma Matayo 22:28. Kape Okoku loka etuŋanan mam abunit aijanakinio, konye abunere aijanakin, kada ainakin akaijar, kape asubanit anu alu ipuak, einakis oni da okaijar anu ituŋa lu ipuak. Soma oni ŋun, eyuute da bon ebe ebuni epoget lo epol na nuka aijar, otoma aijar otoma akwap kere. Amen. So, ŋetakinon, akote ŋa aimor kada esi, bete ŋa lote India, mam eoŋ apedo, abu apedo airiamun kada etuŋa direct, akonyen kec, konye pastors 47 opotu India. So, teo Pastor Hong, kada in James, ejulan. Naarai arokar dakin ajai okanisa, so, ajai adum naputosi adis anu ŋaren kus. So, ajai esala ener egurupu, kediany ŋina abu aotomota abon. So, etiono aisiom. Konye abu aŋes otomota abon bala bon mam eoŋ apuputor akirot kata na, konye apukor aka adam neja Ebaibuli. So, deŋ arapakin nin. So, tejo etabo egwelero idolas 10, konye ŋina, arai 200,000 ediope apolou ke ebe $200. So, ne egwelarasi etabo lo, ne idolas 10, asi do bala epol ebei noi. So, do kwana agwelar etabo, si bala 15,000. So, konye obu ŋes ogwel etabon kere, naarai esialamikina ŋesi. Teji ituŋa, opotu ituŋa itoronikinos noi, naarai obu eoŋ akisikar nepete 10, 17, sisiatasi oni akirot naka nalakunio, konye kisarai arai nasodit, apu soma aparasia adis, so, esomaete kes atoma aimar, toma otauon kec ebe ejikos town, toma akim, koro so na aterer akirot na, koro akirot na isisianakina neji ice ituŋa. So, anu aijar na etupakit. So, ne, epastor lo autai todianu kapit Adam kada Lamek, ajaritos ikar 56. So, abala ŋes bon ebe, ba Adam eboit ane, arai na esisiana ajai India. So, akaulo na ŋin apodoto lu aswam akiro nu, so, anen apototo so itor apak ŋin na asisia, naarai kwana arai akeceswam kwana aikopakin Israel ŋina. Kunyakadi eoŋ ŋaren. So, maŋa, mam eoŋ apedori apalar ainomanar ipotosia naarai epol ayaŋatos kesi iyemuto akada anu ayaŋanar akwap. So ne na ationo kere ŋesi ne. So atubi etabo lo oŋonet, pokione, atubit calculations, utasi eyala ebe ituŋa lu India ajenara kwape ituŋa lu eco akanoi, do amaraka lu eco ebe konye ane, kata ne, aŋo da apodokit namba ya ne, aut eoŋ aisisianakin kes aimara na ejai Obaibuli, so ajijim noi. So, ajai bon ace, so, etwan lo abunit ageun Mumbai, arai kat Mumbai ejai Oŋalakimak, so ne Okide. So, osodete emorikin nepepe, kwape isesenio nu aswamata kes aswam ŋin, alai lo India. So, amit eoŋ ikon nepenen, toma aparasia na owasia, bala Edeke elimun bon bo kapo Yosefu, do emoe Edeke iketuŋa lua Zefanapania, ŋesi lu epedorete aidar aijar, do epuak ituŋa kata ŋul lu ejaas ne Pakistan, USA, ajeni eoŋ aiboisio nu egidigit akwap. Arimas bero nu enyarita papaok, bala Yesu Kristo bon ebe ejukut papa ka eoŋ yesi, kwana ejukar eoŋ yesi. So apuputon da akenyarauna, so araunos ituŋa lu iremor akirot na, otoma opone idio kere lo epatana ne John. Da ajarata, do ibuni araun ituŋa lu ibiakini akirot naka aijar najokan. So asiomata beroni toma Amos 8:11. Amos 8:11. Nu ikamanara kada eteŋe. Konye naarai eteŋe mam isibounon toma enyam akirot naka Ejakait. Bala bon ebe ebunitos aparasia nu alimor eoŋ eteŋe, nu mam eraar eteŋe lo inyamat, konye eraun eteŋe loka akirot naka Ejakait. Emugat lo abeit loka aijar ŋesi Yesu Kristo. So, adumutu emugat lo abeit loka aijar kwape abalar Yokana, ebe arai eoŋ emugat loka aijar, ajokis naka Ejakait wok Yesu Kristo, amen. So, agolokis kada ailip. Papa, emalai iso jo noi, anu apukor ikokoron nu ejaas oni. Aisisianakin iso, ebe atwanare mam bo ipuga iso oni, atwanare arai erute lo ejok na toma aronis na ejok, ibore einak Yesu Kristo kada iso na araun idiope. Iŋarakinai isio na abeiton taraun aidomun lu idumun apesen ajok nu isomaki jo iso. Kapo isisiaso nu ipuak nu ikamutos Yosefu, otoma ituket na amojoŋ. Naarai isisianakio isio ebe ŋin ibore ni ikamanara ekokoro lo ejai Obaibul, nera nu ikamuto Kristo, iyalakina isio oni ajenun nu ipuak nu ikamutos jo kada iso oni. Itogogoŋ iso oni, tetere iperosio na aijar, toma anyarauno araut ajenak lu abeit toma aparasia na owasia. So, ŋorauno iso oni ituŋa lu omoyo lu Azepanapania, aterer akirot najokan naka akwap ne ejai ituŋa akwap kere kada aŋajepisin nu egitigita. Itwan ne ejai ne kere obwaik kapo, naarai ijeni akosa ninik, so, iŋarak isio oni araut lu ipedori aipikor kada aitelekar, toma ayaito na aronon kere na ejai toma isio oni, tona ikeuno naka Babilon asot aibwan nepepe kada Yesu toma kabakon tuke, emalai iso oni jo anu okiro kon Yesu Kristo elipa. Amen. Bapa esakan ne ejai Ejakait.